Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 146, parti 1. Dios a krea tur kos. Dios tin tur poder sin limitashon. Dios ta fiel pa tur eternidat. Dios ta husga na fabor di hende oprimí. Dios ta alimentá i proveé pa hende sinti nan yená, tantu físikamente i spiritualmente. Dios ta prometé algu i ta kumpli. Dios ta kumpli ku tur, pero tur promesa. Dios ta mantené su palabra. Den dje nos por konfia. E ta bendishoná. I fo'i dje nos por haña tur, pero tur bendishon. Den versíkulo tres nos ta lesa, No konfia den yu di hende ku no por salba bo. Ken ta yu di hende den e verso aki? Pa esaki nos mester bai den e lenga hebreo, yu di hende nan ta yama Ben Adam, ku ta hende humano. I Ben Enosh tambe ta ser usá pa e konsepto aki, pero tin un diferensha. Den arameo nan ta usa bar nasha pa hende. Ben òf bar ke men yu hòmber i bat ke men yu muhé. E lenga hebreo ta lenga di e israelitanan. I arameo ta e lenga di Siria. Ora nos ta papia di yu di hende, Ben Adam, e ta un hende sin nòmber òf kualke persona hòmber. Yu di hende ta un konsepto general. Enosh ta un yu di Sèt, ku ta di e generashon di Adam. Pues, e ta un hòmber mortal i ke men dediká, disipliná i di trin. Enosh ta pues nietu di Adam, i asina nos ta sa ku e diferensha ta ku Adam ta e orígen, trahá fo'i tera i pues for di humus. I Enosh ta e parti mortal i inkurabel di e hende i su fayonan i su instabilidatnan. Den e salmo aki nos ta interpretá e Yu di hende mortal ku su fayonan. I den Salmo 144, versíkulo 3, nos ta usa pa yu di hende e konsepto bar Adam, ku ta komo orígen e promé hende ku Dios a krea komo orígen di humanidat i e hende en general. Pues e diferensha ta Adam komo hende general den historia i Kristu tambe ta di e generashon aki i e ta haña e konsepto mas elevá. Kristu ta haña e konsepto pues di Mesias, e Yu di Dios. Anto no ta yu di Enosh, ku ta e hende mortal, ku ta e hende ku nomber i fam. Hende débil ku por skohe pa hasi kos malu i por bira malu i sin forsa òf hasi kos inmortal. I den arameo ta usa Bar Nashá komo konsepto pa hende i den e buki di Daniel ta usa Bar Nashá, Bar ke men yu i Nasha ke men hòmber, i esaki ta nifiká mankind òf humanidat. Ta p'esei e ta hopi importante pa nos por sa den kua lenga algu ta wòrdu spliká pa nos por haña mas sabiduria di esaki. Pues, Nos sa awor aki ku Salmo 144 ta papia pues di kiko hende ta, anto ku Dios ta Dios, ku Dios tin un dibinidat i Dios ta kreador di hende. Have fun with the journey.